Mega-ega tu kokki hikmae, aja tabaca aseng okko batu kibburu'e. Laoki kibburu'e, ibaca maneng asenna tekko tu. Haji anu. Laupa. Aja, itu yang membuat daya ingat lemah. Oh. Yang kedua, aja tanre ulu bale. Kepala ikan. Tamanya otaknya itu yang bergaris-garis itu. Jangan, karena itu juga melumpuhkan daya ingat. Kega, larangan dalam ilmu hikmah itu menolak rezeki selama 40 hari dan bahkan bisa menutup jodoh orang yang menggunakan pakaian robek. Iya telladda tu te pake sope. Na iya anak muda e makkokko sulara lampe na sope maneng uttuna. Pekko tanna makunru dalle'na. Aja takacio-cio, makkeda tangkamu makkoto meni pakkalinongnge de. Makkega tau pa masessa. Iya ko iya, pabbukkana dalle'e nomoro siddi Suratul Waqiah, nomoro dua sempajang sunna duha, patanrakang, nomoro tellu passidekka, terutama mensedekahi kedua orang tua. Itu membuka 700 pintu rezeki. Beneta tasuro millau doangengngi. Engka toje tu baine maka kunru, tuli ma HP mi. Apa tola siseng. Engka baine tuli ma HP mi, apa tola siseng, Pak. Naisseng maneng urusanna te, naseng mapeddi wettang iyanu ku Surabaya. Pura nabos sepeda iyanu ku Kalimantan. Mapeddi isina iyanu ku Malaysia. Padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Makkedai tau panritae, de memetto mabela barakka'e. Iyaro matanna essoe sitongenna fungsinna nasiangi lino nionroi massappa dalle. Iyako noni matanna essoe nasuroni istirahat. Tersinggungi matanna essoe. Mubbani maele nasiangi matinroi. Iyanatu ampai tau matinro ele, makkeda tau matoatta riolo, pemmali, nasaba magai, makunru dalle. Itu. Tersinggungi matanna essoe, nasallau siangi ni lino tuli engka mopo matinro. Dan rezeki yang kita cari di malam hari taparessa-ressai gare. Idi majjama wenniewe. Maga. Iyanatu ampai engka pawettu pa tapappisau jama-jamang linoe. Macawe tama mangaribi, yako macella'ni matanna essoe melo labu, sekitar 7 menne, pappisauni. Apa menre toni manu ko tu maccekkeng. Dena melo tu pujja manu e tana nakokko itu menre di maccekkeng. Sebelum labu matanna essoe. Okkoniro ko to melo lolongeng paddoangeng dalle, okkoniro ibacai wasyamsi wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, akkaciceng maneng mi baca. Yalengngi dalle iyatu tauwe pada wae busi. Naseng tau panritaero dalam ilmu hikmah ro. Jadi, iyai di tomatoakku, mabbalu-balu e magae ko mai massappa-sappa dalle e, iyana melo labu matanna essoe, tabaca iya eppa e surah. Wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, dan qul a'udzu birabbin nas. Ipannennungeng dalle'na tu te pada wae busi tu. Iya. Surah ke-91 dan 92, dan kan kalau qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, kan cappa'na to. 113 dan 114. Iyaro. Jadi manyameng moti baca, aja mo tahapalai, tabaca moi. Iya ko engka anak-anak massikola nabaca iya tu, yalengngi kecerdasan dari segala jurusan. Dena ciddi minonroi macca ko passikola. Tasuro baca ero. Iyo pui di anakta ko melo ilabu matanna essoe lai masselfie. Sunset gare. Setang. Iya. Yang kedua, pallawangenna mangaribie isse tapakke guna laloi. Pasengi ya, Bu e, Pak e. Aja na tasalai masigi e ko de toga mendasa, ko puraki massempajang mangaribi. Aga pigau? Assempajang sunnaki okkoro, ya ko wedding aja na tamangaji okkoro. Ko keutamaan lellunga, tannia angajiang ko pallawangenna mangaribie isse. Iyami ronna angajiang ko melo itlabu matanna essoe. Bahkan suratul Waqiah, iza waqa'atil waqiah, kanja'na tibaca imonrina sarae. Magai nasaba iya ko assara itu siruntu'i dua kelompok malaika. Iyaro malaika e melo e jaga ko wenni noni, iyaro jaga essoe engka mopi. Matu ko subui siruntu si, Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iyanatu dua sempajang. Sempajang subuh yaseng salat yang disaksikan para malaikat. Salat asar makkeda Nabitta jagaiwi. Nigi-nigi tau de nasempajang assara, selain dia berdosa, cappu toi amalakna mappammulai onna ele lettu mangaribi. Itu bahayana. Namakapo ega tau tarala sempajang assarana, nalai reppa. Iya. Ini salat asar ini. Kemudian, iyaro nak mangaribi isse engka sempajang okkoro, ini tadi kita bicara tentang kuantitas. Engka sempajang okko tu pallawangenna mangaribi isse dua, engka yaseng salat sunnah mutlaka 20 rakanna. Biasa kata jama. Depa nengka di 20 rakanna sempajang sunnah pallawangenna mangaribi isse, dua raka, dua rakang. Panguppuna namo kulu Allahum. Inna a'taina. Makkedai Nabitta dalam hadis yang sahih, siapa yang mengerjakan sholat 20 rakaat, sholat sunnah mutlak asenna, antara maghrib dengan isya, banallahu lahu baitan fil jannah. Laibangungengi istana okki lalenna suruga. Yang kedua, engka ko tu yaseng sempajang sunnah awwabin. Yasengnge awwabin, sholat sunat kembali. Tau rewa, magi ni aseng rewa, Pak? Apa iyaro na siesso makkaresoki jama-jamang lino. Mangaribi urusan akhirat na yurusu jolo. Bettuanganna, yasengnge urusan akhirat, namoje tu masa padale urusan akhirat to, tapi okkoi masigi e iyaro. Aja tasalai masigi e mangaribi issa. Aja ni saliwenna masigi e tonroi. Okkoki masigi e. Iya tapura massempajang mangaribi, okkoki masigi e. Assempajang sunnaki enneng rakanna. Sembarang mo panguppuna, tadduang rakacci dibere selleng. Aja na de tatari panguppu, Pak. Pak mega to tu to massempajang sunna de natari panguppu. Naseng sunna'mo, aja sisa nape mujamai. Namo itu mujamai sempajang sunna to biasanna. Ya, rogiki. Ita tari panguppu, idi mani. Qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu, alam nasra dan alam, silakan. Tapi iya sempajangi enneng mi rakanna. Dua rakacci dibere selleng. Yo purna wasangi mutlaka 20 to. Tade pernah kata jama iyaro. Aja nako de tullei. Apa mareppa-reppa te ke tu najama. Iyana dua rakangnge, enneng rakanna, dua rakacci dibere selleng, awwabin asenna. Orang kembali, engka to makkeda sempajang sunna toba, nasaba fungsinna. Makkeda Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat enam rakaat antara maghrib dengan isya, itu sama kalau dia sholat sunnah 12 tahun lamanya. Iya ko biasa wettu tamalolo, jarangi massempajang sunna, tamalkanni. Yang kedua, naseng Nabitta, yaddampengengi dosana iyatu tauwe dengan nilai 50 tahun lamanya. Tongengi, Pak, magampangi jama, tapi matanre keistimewaan. De to wakkeda tajamai esso-esso, de tulle ya. Iya ko de tullei namo cicemmi siminggu. Iya, namo cicemmi, de to tu nakkeda mesti esso-esso ka sunnamu iya. Pada mui duha e to. Iya mi ko engka tau mulle mala esso-esso makanja. Tapi iya ko de tulle takko engka gagata, namo sisami siminggu. Ko de tulle sisa siminggu, sisa na siulang. Talingkari mani bak kalender e, makkeda tanggal siddi, tanggal siddi. Iya ko de tulle cica siulang, iya tona ko ramalang, mabbuka puasa kita jamani. Cica na sitau. Iya ko de mopa tullei. Penting pura tajama la kuttu. Penting pura mujama ciceng. Rogi mi ko ibadah sunnah na de sisa nangka dijama. Tajamai. Jadi itu pokokna itu. Jadi tausahakan, sempajang sunna mi ya, tania sempajang parellu. Apa iya tu ibadah ya, Pak, tak bagaimana engka turunanna. Engka wajib, engka sunnah. Nabitta tomi pakkoro, iya sesa e degaga. Ya Nabi Ibrahim, parenta puang degasa parentana Nabi Ibrahim, ina parentana Puang Allah Taala. Wajib maneng ha, Nabi Musa makoto, lokko umma'na, wajib maneng. Untuk Nabitta dua. Engka parentana Puang Allah Ta'ala yang wajib, engka to Nabitta yappenangkureng. Yasengnge sunnah. Itu kira kemana? Haji wajib, umrah sunnah. Sekke wajib, passidekka sunnah. Sempajang wajib, engka sempajang sunnah. Sahada'e wajib, salawa'e sunnah. Kemudian sempajang wajib, sempajang sunnah. Jadi, iyaro sunnae, iyanatu lokko syafaat e matu, Pak. Iyatu wajie, iyanatu lokko pammasewe. Makanya, makanya to panrita aja lalo musalai sunnae, apa okko kutu matu natulu nabitta. Apa iya ko wajie mi, Pak, ka to mabbere jama mo. Padahal nak ko imangnge accori manyameng. Acco bani okko imangnge. Maka nyameng je tu ko to makmum, Pak. Maka nyameng, na roko imangnge, roko ni. Accori imangnge, iyo poko to imam maka rajing. Apa alena pertama itanai. Iya tona tu ampai, iya tu ko onro kaminang makanja okko masigi e, Pak. Ko onro kaminang makanja setelah imam, iya ko imonrinna imangnge makanja ladde. Pitu tau okko imonrinna imangnge makanja ladde. Apa passelena imangnge tu ko salai, alena to tu pallempui. Tapi aja tamacciga ko dega tissa. Betta-betta la yolo dega nafu. Sala imangnge ampe pigau. Keistimewaan. Tapi iya ko to melo mala keistimewaan, kega kaminang makanja saf dalam sholat berjamaah. Saf pertama bagi laki-laki di depan, perempuan yang paling belakang. Tapi kega makanja sebelah kanan, ashabul yamin. Iya nillau doang tu malaika okkoi kananna imang. Pada-pada ki saf pertama, Pak, masero lebbi okkoi kanan daripada kiri. Tapi dena cocok iya ritam, Pak, mesa lo bakir. Atau nakkalangi tauwe, nabawa imangnge lokko ro sunnah. Nonri kanang maneng tauwe. Jadi agama itu, ya ko makkedai keutamaan, de nawedding narubah hukum e. Namega tau gara-gara keutamaan napasalai sesae. Pada niaro na makkeda saf pertama ke namina makanja. Pekkoni misalna ko saf katujui. Nakkalangi binasa jabanna pe maccoe ya mabbere jama jolo. Naguru-guru te nasanji to maccoe mabbere jama. Matu itu mabbere jama. Sibawa saf pertama na. Ko gelombang keduai. Gelombang pertama ko ka saf ketujuh. Tapi ya ko de to massempajang, pesangi pura te massempajang, nappa to massempajang idi. Saf pertama na wonroi. Iyanatu ampai engka tau panrita makkeda yasengnge saf pertama, tannia iyatu kui monrinna imangnge. Yasengnge saf pertama iya masijae engka, namo imonri monro. Engkana to panrita makkoro. Kira saf pertama ko Jumai, nappai tette 10 engka memang ko masigi e. Iyanatu saf pertama namo imonri monro. Pak maka tu nasa kalasi ko kama pita nalupa tama mataro lo saf pertama, weh. Teppa malolongang apala pada untae. Nasilolomu tu engkae. Pikoni. Ah, di sinilah sehingga dalam fikih itu ulama berbeda pendapat dalam masalah itu. Tapi makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum almaghfurlah, iya ko ciako mappangewang magampang, asija ko lo nappa tudang okoro pammulangi, de mappangewang. Manessani mulolongeng. Nah, iya. Itu. Jadi itu kuncinya. Kemudian, dua nak wettu, yolona mangaribi, monrinna mangaribi lettu isya, kemudian yolona subuh. Yolona subuh. Wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Sekitar sitengnga jam melona tama subuh atau 15 menit melona tama subuh, iyatu wettu makanja ladde, Pak, yonroi istighfar. Pak, Puang Allah Ta'ala suruki. Okkoni ronrong millau toba makanja ladde. Iya ko tullei, sempaki assempajang sunna tobaki okkoro wettu ero. Iya ko de, tabacai istighfar e. Istighfar paling sukku e. Yasengngi sayyidul istighfar, pangulunna istighfar e. Tapalamo to? Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani. Tapalamo? De kapang. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Apa lagi? De. Iya ko rewaki matu bu lao bolata, aja na Facebook tabukka, Google. Engka tu huruf G. Tauki Sayyidul Istighfar, nappa tabukka okoro, engka tu menre. Iyanaro tacata, tasuroi anak temmukirengi, tapalai. Makkedai Nabitta, degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala nalengnga, Paterriwi ibellisi gangka boro matanna, kecuali sayyidul istighfar. Nasaba nigi-nigi ri sala siddinna pallawangenna atakku, ummakku, bacai ri wennie ciceng teppa nabaca ri wennie, namate iyatu wennie Puang Allah Ta'ala jamingi makkeda isa suruga iyatu Muhammad. Iya jaminanna nasa Puang Allah Ta'ala. Iyako nabacai ko essoi Muhammad, cicemmo, namate iyatu essoe, iya jaming. Puang Allah Ta'ala makkeda. Itulah yang membuat iblis menangis. Rugi laddaki ko de tapala iyaro, Pak. Malampe mopi kulu Allahu na iyaro. Iya. Tapala Ibu ah? Cinampa mi elong India e lagi makai lampe ya apala. Dandu e napala maneng. Apalagi ko iyaro, atong-atongangiwi. Nasi esso siwenni akkasiratu mi atu tabaca. Buntu tongengngi ko de tapalai. Iya ko makunrui otakta, Bu, iya tapura mabbere selleng massempajang, iya tapura millau doang, aja takkedde jolo, tapatadangi lima atautta ko saretta, nappa tabaca ya mubadi'u ya mu'id, akkapitu, insya Allah diringankan, dimudahkan pikiran. Iya kongka gaga ibaca magampa ya apala. Tapala ni. Namu iyaro de to napala. Ya mubadi'u ya mu'id itu dibaca tujuh kali. Ya mubadi'u ya mu'id. Ipatadangi limai okko sere. Iya. Engka to tu bacai surah Al-A'la, ya ko pakkapala Quran. Nabacai surah Al-A'la, napatadangi. Tapi, Sabbihisma rabbikal a'la, khalaqa fasawwa, allazi qaddara fahada, allazi akhrajal mar'a, faja'alahu ghusaan ahwa, sanuqri'uka fala tansa. Sanuqri'uka fala tansa itu diulang tujuh kali. Ya ko pakkapala Quran, supaya dena magampang tedde hafalanna. Ya, itu. Jadi ini penting saya sampaikan untuk menguatkan daya ingat. Tapi mega-ega tu kokki hikmah, aja tabaca aseng okko batu kibburu'e. Loki kibburu'e baca maneng asenna teko tu. Haji anu. Laupa. Aja, itu yang membuat daya ingat lemah. Oh. Makanya tuh ada beberapa negara itu tempat tidak menulis nama di batu nisan. Karena dalam ilmu hikmah termasuk itu melemahkan. Yang kedua, aja tanre ulu bale. Kepala ikan. Tamanya otaknya itu yang bergaris-garis itu. Jangan. Karena itu juga melumpuhkan daya ingat. Ya nengka pakkanre ulu bale, patakkalupattu. Namo kacamatana maderri to nallupai. Na iya uku idi ipoji ladde ulu bale. Kemudian, jadi saya sampaikan, iya tu sitongenna, okki lalenna agamata, karo paddissengengnge makkoro, Pak. Engka yaseng kajian tasawuf, hakikat, iya tu pattasawufu e ada, adab. Mappammulai pakeanna melo'e napake massempajang, najagai. Mappammulai anrewe nanrewe najagai. Apa iyaro pakeangnge engka memang tokko haddese'e, makkeda Nabitta, iyako engka tau melli waju-waju 10 dirham, iyako idi la makkeda 100 sebbu nelliangngi. 90-na sebbu dihallala, 10 sebbu diharang, napake melli waju-waju, napake iyatu waju-wajue massempajang, makkeda Nabitta, pura de nitarima sempajanna. De nakkeda Nabitta de nessa, makkedami de nitarima. Assa sempajanna, tapi de nitarima. Hati-hati ki waju-waju ya. Apalagi ko waju caleg. De to ka caleg okko e. De je namarigaga waju caleg. Iya ko waju pabbere, de namarigaga. Yang penting iyaro wajujue tennia to mancaji perjanjian. Ka passidekkami nalengngi. Depi mi ko makkeda engka muale tapi todo ka. Itu masalah. Aja. Iye di cale assidekkaki, apa engka haddese'na Nabitta, pitu tau kasiasi musidakkai ko Jumai, musuroi millau doangekko, pada paddoangenna ko 40 tau mateppe. 40 orang alim berdoa itu dikalahkan oleh tujuh orang miskin yang disedekahi di hari Jumat. Natu nakkeda Nabitta, kongka engka sahabat makkutana, "We, mettani puraku botting ya Rasulullah, de kasiga keturunakku." Makkeda Nabitta, "Sidakkaiko pitu tau kasiasi ko Jumat. Musuroi millau doangekko." Mengalahkan 40 ulama itu. Tau kasiasi ya, tania tau perri. Ko tau kasiasi de metto gaga, yo poko tau perri, tau madareke mi. Engka motoro'na memang oto. Maka ballo bolana tuli tarima BLT. Mabbulawang lo mattarima BLT. Ya nengka bantuan tappa lo makkibua surat keterangan kurang mampu. Siapa aja. Iya, nalasai ulunna Pak Camat. Tennia tau kasiasi tu tau perri ni. Ambo dareke ni asenna iya tu. Cia cappu tau make tu, Pak. Bahkan maderri engka tau, Pak, lebih cedde waramparanna na alena. Na dega coyoloi. Tapi dega ko anu dega, Pak. Dega. Tau Soppeng malempu maneng. Insyaallah. Budi sesa. Iya. Taparessa aleta. Makanja tu ko to mabessa mabbere, apa iya tu tau tamae suruga sitongenna, Pak, tania waramparang. Aga pale? Jasana okko padanna rupa tau. Jasa, bukan harta. Iya ko engka dita 100 miliar okko bangnge, makkadami tu tae tau mangoa. Tapi iya ko engka dita namo 1 juta, tassidekkangngi okko bali bolata, makkeda tau pabessana. Dan itu yang tidak bisa hilang. Namo to mate, de nalette lokko anakta, tette itu lima kada bessa patu ambo'na itu nanae biasa. Iyanatu de napaja narampe tau. Iya. Jadi, makanja tu narekko to mabessa, nasaba de napaja terrampeki. Iya. De napaja. Dan memang itu, makanya engka wanita WTS to. Iya, yaseng wanita makkunrai salah. Asu madekka napinung, sapatunna naludu, sapatu botna. Napake massero wae, nappa napinung iyaro asu madekkae. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Upatamai suruga iye." Nasaba magai? Sapatunya dia gunakan untuk menyelamatkan nyawa. Siaga tomi angka nawae rinung nalengi asu madekkae, tapi itu karena jasanya. Iya. Abessaki, Pak, aja tamasekke. Bessaki. Pak, makkatonga toti ga. Apalagi ko tokko kasiasi mopa, cedde mopa waramparang, aggangkulleangi massidekkae. Apa iya tu sipasidekkana tau kasiasie, de nulle kalai tau sogie tu. De nulle kalai, apa iya tu agamae, Pak, persen minita. Tania jumlah. Persen mi. Paling contoh, siaga persen zakat e? Zakat mal berapa? 2,5. Iya ko engka dita 100 miliar, siaga zakatna? 2,5. Iya ko engka dita 1 miliar, siaga zakatna? 2,5. Pada-pada 2,5. Tapi jumlahnya yang di situ banyak. Yang 100 miliar kalau 2,5 itu mega. Tapi ya ko 1 miliar 2,5, tapi di hadapan Allah tetap sama 2,5%. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, 10 mi sebbu dina parikantong, de naga okko bolana, iyami ro bakko kantonna, 10 sebbu dina, nalalo celengengnge, nalai 5 sebbu nassumbangengngi, berarti 50% waramparanna nabbereng. Iya ko tau sogi nangka dina 1 juta, 10 juta, 5 pa juta nappa wedding pada passidekkana onna iya tau kasiasi 5 sebbu e. Itu karena persen. Jadi aja tamaborro idi tau sogie, makkeda, "Peh, iya anu massumbang 5 sebbu, iya 10 juta." Siaga dina ko rekeningnge iyaro tau sogie? 500 juta. Siaga dina to kasiasi? 10 mi sebbu. Iyaro tau sogi ko melo ikkalai tau kasi-asi massumbang, nappai pada-pada ka ko nabberengi pa 250 juta nassumbangeng, nappa pada sumbangenna 5000 tau kasi-asi onna. Karena persennya masing-masing 50. Iyanatu nakkeda tau panrita, assidekka memeng no ri wettu kasi-asimmu, nasaba de namulle kalai passidekkamu narekko sogi. Jadi, idi tau masi, iya tu ampai tau masi. Illau dongi kasi-asi. Illau donni kasi-asi. Aja na mega pun. Cedde mo. Iya. Iya nangka dita 10.000 tabberengi 5.000 tappa makkeda malaika e po 50% pappedallemu nabberengi. Iya to sogi e ko 100 juta dina ne suro mabbere 50%, mapeddi ulu. Asana 50 tu juta muala. Ini kere. Di sini kuncinya. Iya. Jadi aja tapalobbangi iyaro, sedekahlah. Tapi saya mengatakan ini masjid kita luar biasa, Pak. Dari luar kita lihat pekarangannya sungguh luar biasa. Tadi saya ke sebelah tempat imam luar biasa. Ini panitianya hebat. Masyarakat kita ini luar biasa, asik dengan. Iya. Tabina iyaro. Pak, itu ko masigi, Pak, pasti engka masalahna. Iya. Taseng itu marejji mabbangun masigi, marejji pitu pannennungeng. Pada mitu panitia masigi maddupa-dupa tu, engka goncing Inggris, engka goncing Pokah, engka goncing Kunru, engka goncing Pas. Maddupa-dupa tu ko panitia, Pak. Biasa goncing Pas, cidi minissa najama, mappatuo lampu bawang. Disuruh mappajala kaset na, mappajala anu, mappajala radio, na sai de wisseng kosle matu. Suruh mappajala AC, na sai de wisseng. Goncing Pas, cidi mabbuka pintu bawang, nappatuo lampu purani, disuruh laing de nissengi. Engka to tu goncing Inggris. Alena maelo mana melo jamai. Alena to bang, alena to kamar, alena to massaring, alena to pajalang AC, alena to mappatuo lampu. Alena to memang cajima. Goncing Inggris iya tu nonroi mana jama-jamangnge. Ke panitia mako tu, Pak, engka to tu panitia goncing Pokah. Isuro mappatuo lampu nasai kosle tu metu. Tega nisseng najama. Iya ko engkai rapa, rapa ita engka mui tudang mammekko. Iya na pura narapa te manre maddeni. Engka makkuatu. Engka to tu boe ka pabbicaranna. Makanja ko maki, makanja ko maki. Sisenna majjama te taddengi. Makai ka saranna boe ka paga. Makai ka protesna. Iya. Engka makkuatu. Banyak. Jadi memang mengurus agama itu begitu. Apa neko tu pengurus masigi itu temataru-taru, Pak. Pak, aku bicarana mana teme yang kalinga jangangi. Iya. Iya, idi imangi yang penting mengelowatangi. Tabaca ni bacata. Iya ongko ta kongko ta ongko ta na tabaca. Apa makanja itu peringerangi ko ongko ibaca. Aja nana iyaro makmungnge tangkali makai cigau naseng iya, Imam Wadduha sia tu maju. Maka tu makko tu. Asa niga maju nasejan nasa Alam Nasr tu tu. Engka makanja ongkota na tabaca, Pak, engka memang to tu ayat si surah sitemmaki sedding. Iyana to massempura mabbaca Fatihah na tappa iya metto mubba. Kenapa? Itulah surah yang cinta dengan kita. Engka sahabat Qul Huwallahu, engka to sahabat Alam Nasrah, engka to sahabat Inna A'taina. Yang kuat dalilnya itu adalah sahabat yang membaca surah Al-Ikhlas. Iya ko mancaji imang, 5 taung mancaji imang, tuli Qul Huwallahu na ganrusu. Nalamo surah liangnge, tapi de nakalaing ko de nalai Qul Huwallahu. Ina naparotes jamaahna, nasa, majeng tuli Qul Huwallahu ne baca, nasa mako iya. Aja mo maccio ko de umelo. Ede kere. Ya, saya ko de musapaka lo mulaporo ko Nabitta, apa Nabitta suro, ya ko make Nabitta papiselo pajai jama-jamang. Ketika dipanggil, laporo tonga ko Nabitta, maka engka jero takai mancaji matuli Qul Huwallahu na ganrusu. Nabitta manengka kada ya, oliranga, yolli. Tane kada tuli Qul Huwallahu jaga membaca. Maga memang, nasa tonga tu ya Rasulullah. Iya paje sedding namanyameng pappeneddikku ko baca Qul Huwallahu. Iya pa nahusu sempajakku ko baca Qul Huwallahu, nappani Qul Huwallahu Puang Allah Ta'ala mana je najello. Makkedai Nabitta, nasaba pappujimmu ko Qul Huwallahu, silalona engka malaeka'e podangnga, makkeda sibawako matu Qul Huwallahu tama suruga. Nappani ada ganrusu. Padahal ini nabaca katellu nappa roko. Iya. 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 De namarigaga, Pak, de namarigaga. Cuma iyaro surae ko to massempajang, Iya, kalau dalam ilmu hikmah bukan fikih, Pak. Iya, ko fikih ka sembarang. Iya, ko fikih itu yang penting deni pasigilingeng. Iya, sigilingeng, rakaat pertama yale Qul Huwallahu, rakaat kedua yale Wadduha. Sigilingeng iya tu. Situnggeng. Jadi diurut urutan surah dari urutan surah pertama sampai terakhir. Jadi, iya ko rakaat pertama Wadduha, yawana tala iyaro. Alam tara kaifa, kemudian Qul Huwallahu, yawana. Aja tapala yolo iyaro surah monrero. Makerroi, tendena harang. Assamati sempajatta, makerromi apa sunnahnya ditertibkan. Ko pikir ya. Maka dapikko ni ko Qul a'udzu birabbin nas, Pak Ustaz, nabaca rakaat pertama. Napaccappurenni ati. Makkedai gurutta, suroni mulangi pemeng rakaat kedua. Ya siro nambah. Makkiro. Ini penting ya. Dena salah, Pak, makkeda dena, kada dena sah. Engka kamma imam makkeda, "Ih, salah-salani, de." Makerromi. Yasengnge makerro kebalikan sunnah. Kebalikanna, deni jama sunnah yaseng makerro. Tamaki WC we aje atau tatapala yolo makerroi, nasaba sunnahnya aje abiota. Iya ko massuki pole WC we, aje abiowe ipala yolo, berarti makerroi. Apa sunnahnya aje atauwe jolo. Iya miko tamaki masigie, aje atauwe ipala yolo sunnah. Iya ko engka tau tama masigie na aje abiona napala yolo, makerroi asenna. Makruh itu adalah kebalikan sunnah. Tamaki masigi langsung tudang, mestina massempajang sunnah ki, mappakaraja masigi. Tapi itu sempajang sunnah weddingi dobolo niatna, Pak. Weddingi dobolo, ko macipi ni wettue. Makkeda i tellu mani aro menne e, na depa wassempajang sunnah tahiyatul masjid, meto massempajang sunnah jenne, tappa sigabung ni niatna. Diniatkan sholat sunnah tahiyatul masjid sekaligus sholat sunnah wudu. Wedding siddi sempajang na dua niat. Ko sunnah, yami ko wajib de na wedding. Sholat sunnah rawatib dengan sholat sunnah tahiyatul masjid bisa. Apa iya ko pada mitu puasa sunnah, wedding mappuasa sunnah Syawal sekaligus puasa sunnah Senin. Ko natuju esso Senin. Makkiro, diniatkan satu ibadah dua. Dua ibadah dalam satu sholat. Bisa dua niat itu. Iya mi ko wajib de na cocok. Makkiro, jadi wedding itu. Kemudian, okko niko mabbicara hakikat ki, makkeda kega sitongenna ibadah paling aja de na wedding salai, iya ko iya siddi sempajang. Aja lalo, Pak. Namo maga reppata tajama lalo. Aja naidi matoro i sempajangnge. Usahakan ina sempajangnge matoro ki. Apa iya tu ko idi matoro i sempajangnge, mesi pi assara to massempajang loro. Atau lima kedaki matu pi, matu pi. Tapi iya ko sempajangnge matoro ki, iya natama wettunna jaman. Iya ko ipatujumui sempajangnge, namoti linoe mabbarakka to. Maka ega tau, Pak, maggalu de nengka nassempajang. Biasa upoda makkeda, "Siaga taunni maggalu, Pak?" Pada woi meni 40 taung, Ustaz. Maka massempajang-pajang mero nakkeda, "Ai dena, iya ko idapi si jama si. Iya ko wettu reppa si de si. Polokko mani iya ko serrang-serrangi de ga tonno galung to massempajang-sempajang si." Nakua tuli millau doang mani aserrangi ya. Makkuye, upodangngi makkedaka, maga pakkalinotta salama maggalungngi de tassempajang. Asa itu lima kumije. Makkedaka tacoba gare ruba ye. Namo lima mi aggalungeng atau tellu. Assempajangngi, aggalung tokki, tappa sitimbangi sibawa iyaro dena to massempajang maga. Apa namettani je tu, na 40 ni je tu tau maggalung de tassempajang na tuli makkumu ye, berarti engka masalah. Iye, tacobai gare assempajangngi taggalung toe. Apa namuntu balawoe mitau to manre asena to passempajang. Iye, apalagi ko tanennaki balawo, aga iya senako balesu. Balawo mato. Tapodangngi. Iya tu ampai ko engka gaga itana, pa engka gaga ipiara, iya pajjettagengngi ko Puang Allah Taala. Apa iya ku idi melo jagai siaga tomi kemampuatta. Iya tarewa lao bolae selesai. Okkoki lagi balik bolae maderri nala gagae. Balawoe maderri menre manre ressa ko bolae, manassa ko di bolae. Apalagi ko ki galungnge. Jadi aja na idi jagaiwi, Puang Allah Taala tasuro, tapi tapajjettangengngi. Tapodangngi, makkedai Puang, engka kasi aga-aga utana he. Beji amma na weddingngi salama, nengka wedding uduppa untuk keluargaku, nengka to wedding untuk agamamu. Engka to wedding ubantungi masigi'e, engka to wedding ubantungi anak yatim. Nengka wedding upake makkasiwiang Puang. Millau dongi itu. Iya ko metu manre balawoe, tapodanni balawoe kada ya, aja muanre karo tau kasi-asi me manre. De tu gata wana pappesantarengnge ko muanre maneng itu. Tapi tapassui sakka'na. Kaya tu sakka, wakka, sekke, rakka. Ya ku iya taungnge mappassu sakka ki 100 sebbu. Na tau pea mappassu sakka ki 500 sebbu. Berarti na tellu pappadatu tu persen menre dalle ta. Iya ku iya taungnge mappassu sakka ki 100 mi sebbu sakkata. Na tau pea 50 mi sebbu berarti noi 50 persen dalle ta. Ji magampa tu ko meki missengi dalle ta menre, okko mi sakka e. Ya ji tarekengi sakka ta tau-tau. Makkeda iya ko paneng per paneng, iya ko mal per tahun, magampang moje tu e, passui modala pokok e, passu inreng iyaro berkaitangnge sibawa iyaro kebutuhan pokok ipassu. Iya ko engka karyawan ipake, alengi gajinna, sesanna keluarkan 2,5 persen. Maka gampang irekeng. Iya ko mitauki, ko migaladda itapassu ko idi aja titai. Tarebbani te narekeng inappa alena pemmalai. Apa iya ko passidakka kaminang makanja e, Pak, dena gaccau tanrei. Iya ko engka tau millau sumbangan, talebbani goncing onro dita. De gaccau tanrei iya tu passidakka. Engka ko mulle perangi. Ha? Degaga mangaku memang ni. Iyaro passidakka kaminang matanre, kita, bukan kita yang tentukan. Engka tau millau sumbangan, ya lebbani goncingnge, kadang engka tu onro di ko engka goncinna lono muala. Alena mani sia-sia menala. Tapi iyana passidakkae wedding ipake burai lasa narekko degaga dottoro mulle buraini. Apa de nirisseng makkeda siaga nala. Iyanaro yaseng sedekah ikhlas. Apa tennia idi gangkai, tau meloe mi maggangka malai. Iyamiro idi to dikali-kali nasa iya manakko nala maneng. Tappa iyaro, iya manakko nala maneng. Salama, makkedai tau panritae, iya ko meko massidakka ikhlas tonga karena Allah, akkada banno, iya die dida memang Puang Allah Ta'ala rewa mati lokko alena. Iyami ko makkedai diku, marakkani tu. Iya nengka nakku cappa'na, ai. Tapi iya ko makkeda alena memang mi punna, uparewakangi lokko alena. Selesai. Ulama begitu, Pak. Tidak di dalam, isaliweng memang tomi. Supaya tidak terpengaruh. Tapi dena iya manenna te mulle-mulai. Namustasi mi tau to. Iya. Tapi ada yang bisa, ada beberapa. Termasuk ada beberapa ulama itu yang memang begitu. Yawana iyaro, aja tissengi makkeda siaga tassumbang. Iya ko tollo masigi pasigaru-garu bani die. Iya nalalo celengangnge ko tibani silampa dua lampa tapatama ko celengangnge aja natitai makkeda di siaga. Makkeda Puang Allah Ta'ala nigi-nigi atakku malenga de nabilangang nalenga de to bilangang uparewakangi. Iya. Puang Allah Ta'ala makkeda hadis qudsi. Iya ko nalenga de nabilangang uparewakang de to bilangang. Iya upu idi maderri mallau lisu, igettengi di siratu sorong pe mettama. Naseng salah getteng. Tapi de to gaga ko di. Iyanatu ampai Pak Bu, katu caritana di siratu e sebbu sibasi di sisebbu e pura ma pangewang. Makkeda di siratu e siruntu di sisebbu e nasalaken ro pole. Magi nang keburu mana toli lemu e. Ita mani anaseng idi tuli makanja onrotte. Makkeda di sisebbu e, oh, de kasiga tu ya. Tuli pejja ma iya. Tuli jemmu ma. Makkeda di siratu e, we, iyanaro tuli usappa ko nas pada-pada mu masamamu iya ki buana. Usappa ko ko kantorna Pak Camat, de uruntu ko. Sappa ko ko pabbalu oto e kenro je lo de je ko gawita. Aso de menga gaga ko to ko matu ya kasi pabbalu onji. Makkeda di sisebbu e, tapi hai di siratu, engka to onro de nengka uruntu ko. Makkeda di siratu e kenro, naseng ko cellenganna masigi. Anggotaku maneng mi anaseng okkoro. Nakkeda di siratu e, wah iya engka mokka tu, tapi iya ko igettenga isoronga be mattama. Makanya tu Gus Dur natolai iya tu gambara'na di siratu e sebbu di Soekarno. Majjasa massongko. Di sisebbue Kapitang Pattimura. Mabbangku de nabbaju-aju. Makkeda ko meko lao masigi e sappai di majjasa e na massongko. Ko meko lao dara e sappai di e mabbangkung e de nabbaju-aju. Yo pui di ko to melo masigi di mabbangkung mi bawa. Onro tona tuli mappangewa panitia masigi. Ini. Kemudian tingkatkan kualitas ta. Istilahnya pekkoi. Iya ko iya, Pak, mesti engka wirid ta. Mesti engka wirid ta. Yasengnge wirid, sikkiri, amalan ipannennungeng. Namo mani cedde. Walengngi contoh, Qul Huwallahu ka 10 ibaca ko pura massempajang subuh. Tarutingkangngi, Pak. Makkeda Nabitta nigi-nigi baca Qul Huwallahu ko elei aka 10, laibangungengngi hotel okki lalenna suruga. Namo de nassempajang. Iya. Namo de nassempajang. Iya naoto nako su elei nabaca Qul Huwallahu aka 10. Engka hotele nako suruga, demi natama. De natama, Pak, de ka goncina nabawa. Tattai janci. Engka hoteleta, apa iya ko tabacamu iyaro yakkiborengngi hotele. Iyanatu ampai passempajang subuh e. Aja je tarewa pole masigi ko depa namasiang, nopi manu e tarewa. Supaya malomoi dalle e yurusu. Iya nengka tau pusa mopi tu narewa, maraji to tu naurusu dallena. Ande nakaresoiwi. Iyanatu ampai namo tu manrewe de to nawedding mattekka limae makkohe. Kapa tu tau manre pada eskavator limanna. Nakarea maneng. Kamanu okko yolona iya to paro balewe, makkai bela to linala, malloro kalipakna la yase. De nawedding. Iya nengka tau mala gaga napattekka limanna. Iyana de naurusui dalle'na tu de nalai. Tapi iya ko engka tau okkoe mi yolona nala, namo de naurusui dalle'na tauwe murusukangngi, tauwe pattujuangengngi dalle. Hikmahnya, wanita tidak membuka bibirnya ketika mengunyah, itu suaminya pengantin baru setiap malam. Iya. Pengantin baru. Magai, iyatu timu ri ase'na makkunrai ko rapai, namanya tu timunna yawae rapa tong. Makkiro masukna. Tapahanni? Itulah hikmahnya disuruh menutup bibirnya. Itu ilmu hikmah, Pak. Namaka tu ega larangan sitongenna makkokkoe najama tauwe. Saya sering tegur itu anak-anak muda sekarang, Pak. Saya sering tegur. Kega, larangan dalam ilmu hikmah itu menolak rezeki selama 40 hari dan bahkan bisa menutup jodoh orang yang menggunakan pakaian robek. Iya telladda tu te pake sope. Na iya anak muda e makkokkoe sulara lampe na sope maneng uttuna. Pekko tanna makunru dalle'na. Tidak boleh makan di tempat tidur sambil baring, itu menutup aura. Dena mela kulaku anak dara, iya tu nangka anak dara to lilli manre liu konro tinrona sabbaraki. Apalagi ko matengnga toni dio ele, pajaini. Nasorosi pasa iya tu. Makanya makkeda maneng mi tu tomatoatta riolo pemali, karena ilmu hikmah itu larangannya pamali. Yasengnge pamali ya ko mupigau ide mu madosa, cuma napangaruhi kehidupan linomu. Itu, ina tu rasa termasuk tidak boleh menyapu di malam hari to. Massering okko bolae, karena malaikat rahmat itu akan keluar. Iyatu ampai ko tottama bolae, ibacai, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappaki makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Iyatu ibaca ko tottama bolae. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," ko tottama nako pintue, magi nibaca iyaro? Itu yang menutup pintu jin. Itutui pintunna jing aja natama. Pa itu ko to pole jokka naccoriki jing. Iyanatu ibaca natattutu, de natacco tama. Nappa ibaca, "Assalamu alaina," ibere sellengi alewe. Nappa wa ala ibadillahi sholihin dengan malaikat rahmat. Supaya jin yang ada di dalam rumah itu bisa keluar. Aja takacio-cio, makkeda tangkamu makkoto meni apa pakkalinongnge de. Make ga tau pa masessa. Iya ko iya, pabbukkana dalle'e nomoro siddi Suratul Waqiah, nomoro dua sempajang sunna duha, patanrakang, nomoro tellu passidekka, terutama mensedekahi kedua orang tua. Itu membuka 700 pintu rezeki. Beneta tasuro millau doangengngi. Pangkatoje tu baine maka kunru, tuli ma HP mi. Apa tola siseng. Engka baine tuli ma-HP mi appatola sisengngi, Pak. Naisseng maneng urusanna te, naseng mapeddi wettang iyanu ku Surabaya. Pura nabos sepeda iyanu ku Kalimantan. Mapeddi sina iyanu ku Malaysia. Padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Iya. De to ko Wajo anu, de to ko Soppeng makkoro. Iya. Magi nengka makko tuli pasang status. Iya ko engka masalata, aja lalo tapatama ko Facebook e. Apa iya tu Facebook e minimal 5000 tau mita iya tu. 5000, Pak. Mappangewangi sibalakkainna, tappa makkibua status. Aku menyesal. Ternyata kau begitu, seandainya ku tahu memang dari dulu, tidak bakalan. Tappa mala gambara lope-lope pecah. Engkani dudae magalae magganggu, tappa makkome yawana, "Sabar, say." Ini yang menjadi masalah. Nah, de'ga solusi ko Facebook e. Ini kita buktikan. Kita coba ni gare penre ko Facebook e, tauki okoro. Mohon maaf sahabatku FB, saya punya utang 200.000, mendesak mau dibayar. Adakah yang bisa bantu? Paling yawa noki mi makkeda up, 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 up. De'gaga millau rekening. De'gaga. Jadi ga solusi ko tu masalah mi. Iya ko engka masalata, alaki wae jenne, assempajang sunnaki dua rakang, di dalam sujud kita meminta. Nasaba sempajangnge langsung tembus loko Puang Allah Ta'ala tanpa melalui perantara. Iya ko paddoangeng, Kamisi pitu nilaporo. Makanya ko maccanringi lakkaitta, Bu, aja lalo taillau doang, assempajangngi. Apa iya ko millau doangi, maccanringi ko siningi. Millau doangi, "Eh, Puang, pappaja kasi," nacata malaika, de'pa nalaporo. Salasa millau doang siki, nacata si, de'pa nalaporo. Apa Kamisi pi nalaporo malaikae. Jadi iya ko Sattui nacanri lakkaitta, mesa kawinna, de'pa nalaporo. Iya. Tapahani? Makanya iyaro Nabitta millaui pakkakkasa ku Puang Allah Ta'ala. Alengnga pakkakkasa Puang untuk ummakku, iya weddingnge de nattajeng, ko engka kebutuhanna, langsung bawang lokko riko mangillau. Maka diturunkanlah perintah sholat. Apa iya ko paddoangeng Kamisi pi nilaporo. Na make ga tau millau doang tuli berubah, esso Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika stres to. Nasakke ga je tu laporo. Gere. Makanya berdoa itu istiqamah. Aja tarubai, ya lenna ro tillau. Aja takkeda de, baranna mangingi. Pada mi ko engka anakta to, iya tuli makkeda anakta, "Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda." Engka si, "Mak, belikan ka sepeda." Pole ki kantoro, "Mak, ada mi ka sepedaku, meki matinro, Mak, sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," pasti telliang ko engka dita. Tapi iya ko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja si, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna si, "Mak, belikan ka baju baru," es krim mi telliang inamako. Kan begitu. Iyanatu makkeda, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an." Ada kalimat terakhir, "Utarimai paddoangenna tau marillau e narekko marillau mui." Karena ada orang meminta, sebenarnya tidak meminta, nasaba berubah-ubah. Iya si, iya ko engka gaga tillau, iya lenna ro tillau. Iya ko engka lakkaitta pacecere, pabampa-bampa, paleppa-leppa, iya naro, pottanonga kasi. Tapi hati-hati toki di makkunrai millau doang. Engka lakkai, engka makkunrai pada nasu, "Pak, jokka ladda ustaz lakkaiku. Deje nonro bola, millau doang kasi tuli millau doang karo kede Puang. Papisoi kasi Pak jokka lakkainna, tarima tonga doanna, stroke lakkainna." Aku buduppai, monro sisenni. Dena kajokka-jokka. Hati-hati tokki millau doang. Oli laui jokka lakkainna maddomeng, subuh pi narewa. Mepi masia maderri mangaji pi naseng te narewa. To millau doang ni nasa, oyo maro kasi millau doang, we magi ustaz nasa, na malasa dakku. Itarima ni paddoangeng tette. Na makkadake tu aja pu kasi taponroi bolaku, bolai lakkaiku aja na kajokka-jokka, de to na jokka. Pada kana ni stroke. Iya. Jadi aja engka to tu tau nasa, "Puang aja kasi tali taro-tarota ko de upole sapui Baitullah, sisenna pole umrah," makkeda malaika e, "Tajenni macawe ni." Iya. Iya aja na sembarang to ko to mangillau. Iya, minta. Aja na to makkeda ponro tongeng, makkeda tarubangnga sipa'na lakkaiku, iya sipa weddingnge mappedeceng lalenna keluarga. Makkoro. Iyaro paccecereng, tapi engka motu pabburana buku paccecereng lakkai. Iya nengka pacce lakkai paccecereng, ibacangi inna anzalnahu ko ducili taunna. Ko matinroi. Iya ko de, inna a'taina, tabaca ko pala limatta atau tawerrungi nappa tapalenna ko arona sebelah kiri. Ko matinroi. Bacakan inna a'taina, insyaallah. Tenang itu. Atau yakkibuarengngi wae, ko subuh Juma'i pammulang setiap bulan. Laigaru mengikuti arah tawaf, bacangi inna anzalnahu. Pajapi maccenne wae, nappa yakka iyaro siru ini, bacangi inna a'taina. Nappa yale lakkaitta ninung, kemudian sambil kita baca dengan membaca surah Al-Kautsar. De to tu napang emosi lakkai yako itu nung. Nappa ni degaga lakkai bisa menceraikan istrinya kalau itu diamalkan. Makanya Aisyah itu sering merengek minta sisanya Nabi. Apalagi mau bu to? Hah? Depa. Subuh Jumat setiap awal bulan Hijriah. Tania uleng Miladiah. Tania uleng April, bulan Muharram. Bulan Hijriah, Muharram, Safar, begitu, Zulkaidah, Zulhijjah. Setiap Jumat pertama, takkibuareng wae pala adu mengikuti arah tawaf. Perlawanan arah jarum jam. Nappa ibaca inna anzalnahu, nappa ipatenna siru'e, pajapi maccenne wae, nappa ibacangi inna a'taina, iyatu pabbura emosi. Nappa yale lakkaitta ninungi, tapi mesti engka inung sambil membaca surah Al-Kautsar supaya iyatu lakkaie selalu tenang. De tona baine lakkaitta ku iyatu tamalkan. Tapalani, Bu? Alhamdulillah. Yopi di lakkai ko meki salama, iya na subuh Juma cappuri meni ko pitta. Aja kata sesa. Kemudian, saya wasiatkan, makkeda dalam kehidupan ini, Pak Bu, iyaronna yang penting engka yakkappoi. Iyako passidakko tonroi macenning iyaro tapannennungeng, insya Allah sedekah kita nanti yang menjadi penyelamat. Iyako sempajang sunnae tonroi, iyatonaro tapannennungeng. Iya baca Korangnge tapannennungeng. Apa de tu tulle pigau manengi. Tapi tau-tau sukkuru kalau setiap orang mampu. Tapi di tomatoakku aga kecil di surah aja tasalaiwi. Aga Suratul Mulk, Tabaraka. Itu perisai dari azab kubur. De nakennai paccalla kuburu tauwe ko iyatu naamalkan. Bahkan makkeda gurutta Kiai Haji Muhammad Said Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura, siapa yang mengamalkan Suratul Mulk setiap malam, membaca dalam keadaan ada wudu, de naburu watakkalena iyatu tau. De nanrei tanah. Tanah tidak akan menghancurkan jasad orang yang mengamalkan Suratul Mulk. Tabaraka. Iyako Suratul Waqiah, pappasempo dalle. Iyako surah Yasin, pattola abala. Iyako surah Ar-Rahman, pappatennang ati. Enang katau tuli rontak keluargana. Korea Utara, Korea Selatan. Pak, kami toje itu tau dena paja siapa ngewa-ngewanna, tapi jaji mati anakna. Iya, untung aku tu. Iya. Suruh membaca Ar-Rahman supaya ditenangkan rumah tangganya. Tapi idi memang makkunraie, tapakanjaki servisna lakkaitta. Ita banni lakkaie, Bu, dena siaga e, lima barisi. Ini meno makkunrai lettu saliweng. Cedde metto meni tu aroane makkokkoe 1:7. Siddi aroane pitu makkunrai. Iya tona tu ampai aroane makarajji makkokkoe. Iya. Iya nengka pura mabbaine ciddi engka tu enneng anak dara dega tawana. Iyana tu maderri tuli magganggu. Tapi tu ko anak dara de to tamaselang, iya tu janda e bahaya ladde. Iya. Tajagai laloi lakkaitta, Bu. Apa iya tu lakkai, iya tu biasa ulaweng mi ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe, iya makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Makai kapang lakkai makkokkoe. Apalagi iya tu jandae magalae mattitto. Mabbaju ponco, massulara ponco, massiara langsung tuli goyang. Aku pengen dimanja. Oh. Error otakna lakkaitta ko iya tu naruntu. De to gaga ko Soppeng ero? Ha? Iye. Makanya itu paddissengenna tau riolo naseng tu aroanewe engka tu sikiri'na A, I, U. Iya bana ro mujagai. A, anrena, I, inungenna, U, ulunna. Itu. Jagai bani lakkaitta. A, anrena, dua tu anrena. I, inungenna. Jagaiwi. Iya ko engkai pole langsung, Pak, aga wakkibuarengngi teh, kopi atau air putih? Aja takala, "Kio pole, mau napa kade?" Weh, maneng kapana tau makko na cau-cau wartawan. Magi na mega rone na labbirang ko warkop ene ya ko bolana. Ya ko ki warkop langsung tanya pesan apa, Pak? Ya ko ki bolana, "Kio pole, mau napa ka?" Awe. Iya. Kongkai lakkai tapole tuda langsung tasapu-sapu pali-palinna, nappa tapodang, "Pak, aga waki buarengngi kopi, teh atau air putih?" Ko makkeda air putih, laoni malangi. Ko pura tapalennaka, tabaui sara'na, nappa tasapu pali-palinna pemeng. Tapodangi makkeda, "Istirahatni jo cinampa waki buarengngi anre." Matennang atinna. Pakkomoro ta pakkomoro lakkaitta. Ei, anrena, inungenna, sibawa ulunna. Iyatu ulunna dua, ulunna yase sibawa ulunna yawae. Jagai ulunna yase aja nakakita-kita, jagai ulunna yawae aja nakatama-tama. Iya. Pak, maka totu ga makkunrai maka sekke, makabbi-makabbi lakkai na de najampang. Hampir 80% perceraian terjadi karena istri tidak melayani suami dengan sempurna. Makkoi, makkabbini lakkainna, ji, padahal napahang. Iya. Na iya tu oroane ko menre syahwanna, Bu, sitangnga metomi otakna makkanre. Error. Madari taname kilo galungnge, galu, galu, galu. Nah, masalah iya tu. Aja tassekkekangngi. Iyanatu nappasang ladde gurutta, aja lalo muberhubungan narekko millauko ko bainemu, natakko puba passuroangeng. Anakmu matu tette toli mallagai massilessureng, kemudian yang kedua ca mangkalinga baca. Kega yaseng, iya ko makebbi lakkai nakkeda kakang aja lakkaku. Ega tu lampu de pendapat de, lacak jolo tangae, tutu jolo de. Iya ko engka tau makotu makkunrai makotu ko meloi lakkainna berhubungan na maega passuroanna, mabbali-bali tu anakna matu ko engka. De to tu namelo siakoro massilessureng. Nengka nana tuli mappangewammi massilessureng, berarti indo'na tu mega passuronna. Nappai makkabbi naseng kakkangi jolo, kiani jolo, ni engka tu ni daripada padde, tutu jandela jolo. Makkabbi lakkainna naseng depa wannasu, depa wasessa, obe. Itu. Makanya berhubungan itu tidak sembarang, Pak. Yang kedua, ya ko cakkaruddu ladde makkunrai na berhubungan tauwe, de tu nulle mabbicara anak. Gangka 7 taung ya tu depa nabbicara. Dan tulang-tulangnya lemah. Nangka anak 5 taung ni tuli makkedami amma, appa, lanro cakkaruddu ya tu. De to gaga koe. Jangan. Massola daki, makuttu anakta matu. Maliwasengi ta berhubungan, pallasawi wija-wija itu. Puraki mannippi na de tajjenne ta berhubungan, nakenna tu se-se manukang anak epilepsi. Dari situ. Makanya ko meki berhubungan paling bagus itu sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Tapi engka onrong makanjala ada naseng Imamul Ghazali. Iya ko ramalangi pas puraki buka, minum air putih sebelum makan apa-apa. Ini Imamul Ghazali yang bilang, bukan saya. Imamul Ghazali pas sesudah buka puasa dengan minum air putih, berhubungan dengan pasangan, iya ko nulle ko tu istri hamil, maka anakmu bisa menjadi seorang ulama, bahkan waliun. Iyatu ampai idi ogie, macawe pi ramalang, napabbottingi anakna. Karena mencari itu. Tapi marejjing, saya pernah tanyakan, kenapa memang di situ istimewa? Yang pertama, syaitan itu sudah diikat. Yang kedua, tempat yang paling mustajabah di situ. Yang ketiga, kau sudah melakukan ibadah yang paling dirindukan oleh Allah dan pernah belum ada dosa yang kau lakukan. Kemudian waktu itu adalah waktu barakah. Ya mettoko nulle jaji okko tu wedding mancaji to panrita wijang. De'na sembarang tu, Pak. Ya miko pu imam marejjing apa melo massempajang mangaribi. Jadi bukan saya bilang, Pak, itu Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Itulah ulama-ulama kita dulu. Wih, tette 10 nih. Saya sudah ceramah 2 jam ini. 2 jam ya, 1 jam 17 menit. Kemudian saya sampaikan, makkedaka onna, iyatu kuncinna kehidupannya, Pak Bu, kunci kehidupan sitongenna itu adalah syukur dan tawakal. Iya motu bawang. Aja tasussaiwi. Jama-jamatta tidi okko lino dua mi, Bu. Nomoro siddi makkareso, yang kedua millau doang. Hasil keputusan terakhir serahkan kepada Allah. Magi na mega tau masussa, Pak, urusanna Puang Allah Taala melo nurusu. Apa urusanna tau lino itu makkareso na millau doang. Untuk assele'na Puang Allah Taala tentukan. Mega po tau narekengi assele'na depa najjama. Makkedai malaika, "Tania tugasmu iya tu." Iya. Jadi silahkan bekerja, jangan pernah menghitung sesuatu. Pesangi Puang Allah Taala malengi dalle. Dan dia ko Puang Allah Taala murusi ada-ada saja. Serahkan sepenuhnya. Mabbaluki, alempuki, aja tabbelle, abbalu nabiki. Kiasa mabbalu nabi, laipodangi te makkeda seko modala'na, siaga memang pasarong. Engka ga pabbalu makkoro koe. Kade, siaga lina saudara Lepista roe? Kade, sianu je tulleng ku Jupanda 200 sebbu. Ongkoso'na lokkoe 20 sebbu. 200 tu 20 sebbu modala'na, iko manisia mo pasaronga. Umakkade 250, kade talani. Hallala, malempu, mabbarakka. Nanre wija-wija wedding madeceng. Iyo pui dipabbalu e sesa, siaga 300 sebbu. Padi kura-kura iya tatawari moi. Nasa 250 nasa iya dapi modala'na. Isanna made te nasa talin pale mula balu. Tadi kare. Aja. Iya dalle nasa gurutta ke jadura modale aja mulellungi na apa pede mulellung itu dalle pede mabelai. Aja mulellung. Iya, iya tu dalle e lai yollimi. Pada manu e to. Biasa ki runtu palalu manu. Aga bedana passappa manu e simpalalu manu e. Iya passappa manu e laleng nola. Iya palalu manu e namo pala tasina sajari to. Seppi sandala na dena leppang. Asal matu to rewa malai. Dega, tapi paling matanre dua natika na puru. Ina tiasa palalu manu. Iya ko palalu dalle tu, Pak, makoto tu. Iya ko passappa dalle ko dega naruntu dega. Lai mabbalu na de natarala makkeda, oh, iya paccoba. Allah yang Maha menyempitkan. Iya ko engka dalle'na, Allah yang Maha memberi rezeki. Makoro, yo pui di ko tolo mabbalu de tarala makrem. Kami mengijo nak yanu lalo. Pura memang nakarawa-rawa nuku. Ega kami maje baca-bacana. Tappa tau salahkan. Mappatarala te naseng kami maje napake-pake. Ah, kata mako apa dia tinda. De na mungkin sisele dalle'ta. Ya dalle'na te dalle'na to. Naisseng malaika e kenroki monro, naita topa bolata, de na kena salantara. Na depa to jaji ne pattentu dalle, engka malaika isuro mantra. Ya to mi atu ko tim sukses na dari salantara. Ya ko malaika de na mungkin. Iya. Aja tamala saulu. Na makkeda gurutta Imam Malik sibawa Imam Syafi'i, rezeki sudah ditetapkan sebelum kau lahir. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezekimu. Dan di mana pun kau berada, Allah dan malaikatnya sesungguhnya melihat kamu. Naita bolamu malaikat. Aja nu mala saulu. Pakanjaki ibadahmu takkareso, nasaba itu akkareso ibadah. Tapi tapasisambung maneng ya, cappa sempajang loko sempajangnge, cappa sekka loko sekkae, ibadah ke ibadah. Kegiasang, iyana tiasa sempajang tepettu. Iya ko sujud paccappureng ko sempajang loroe, tattoka memang niati tilawi untuk massempajang assara. Ipasisumpu memang. Jaji kenro-kenro ki lo tetap berjalan menuju ke sholat asar. Iya ko mate ki ko pallawangeng tetap namateki menuju ke sempajang. Iyana tu nakkeda to panrita, namokko ka onro tinroku mate, mate sahi tokka. Nasaba pura memang ni upasisumpu sempajang. Iyanaro yaseng niat melo massempajang sibawa niat sempajang. Iyako niat sempajang okkoi katabbere, iyako niat melo massempajang okkoi sujud paccappureng. Magi na to mabbere selleng kiri kanan. Apa itu bere sellengnge tau siruntu mi siba tau massarang. Bere selleng lao atauwe nasaba idapi i waktu sholat berikutnya. Bere selleng lao abiowe nasaba ilappessengngi waktu berikut, setelahnya. Jadi mappasisumput tu sibawa mallappesseng. Jadi aja lalo nakkeda wettu sempajang, pinapa si massempajang, mappettu-pettu ya tu. Eganna tu umurutta kosongnge, eganna tu jama-jamatta lao sala. Makanya iyako sujud paccappurenni, niakan memanni untuk jamai iyaro sempajangnge. Iyako to mate, tetta toli jalang appalanna. Nasaba purai niakanni jamai. Iyanatu yaseng sempajang teppettu. Mega apa tau de nassempajang, naseng sempajang teppettu itu saya sempajang mappettu. Ciceng miccuku, ciceng cenga na jaji, tau pusa na iyatu. Iyatu yaseng tapakkoro, yasengnge tapakkoro, penedding mi pake untuk mappakacawe ale. Iya ko baca ipake sikkiri asenna, iya ko paringerra bawang mi ranna-ranna mi tapakkoro asenna. Padahal yang appalanna. Tapi iya ko engka rokokna, engka sujudna, engka bacana, engka paringerranna, sempajang asenna. Jadi itu sempajang ibadah khusus memang toi. Iyopo tapakkoro e, namo komi galungnge wedding to. Namo komi WC we tapakkoro, tapi atoga-toga tu ki WC tapakkoro. Iya. Tapi atau pakkoro e nasa Nabitta sijammi, masero lebbi ne massempajang sunna 1000 rakanna. Iya ko engka tau tama masigi na sanre-sanre, natutu matanna, naranna-ranna i alena lao ri Puang Allah Ta'ala, takko mitti wae matanna karena penghambaan. Itu lebih dirindukan oleh Allah. Dega baca, Pak. Taingerra ba kesalahatta, nappaki toba, namitti wae matatta. Itu yang dirindukan oleh Allah. Daripada tu makanya baca alhamdulillah, alhamdulillah, degaga dingerang. Tuh, tapi katu kongka. Iya. Pak Madari to ya, engka meto i mapaya, Madari ka makere-kere. Dah, gaje tu kenro ki je tu memang ami. Millau doang, apa si sambu-sambu makatoni doang. Sami. Awe. Okkoni amonrina de mopa rissa kadaga naseng. Iya ko to millau doang panassa-nassai, Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat. Supaya mangamingi. Iya ko to millau doang, iya ko doa rahmat ipangolokki alewe, iya ko to labbala lai gilingi. Aja ni pangolokko ale ko bala, pangolo yolo. Makanya manta Syafi'i aja mbawa lokko alemu ko bala. Allahumma dafa'annal bala wal waba wal ghala fasya wal munkar. Allahul ladzi la yadurru ma'asmihi. Ipangolo yoloi. Nanti Allahumma antas salam. Ipangolokko ni ale. Pangkato tu tau naseng kasi alira baru, magi anak kemasehere millau doang. Alena makurang paham. Iya. Itu ko Imam Syafi'i. Iyana tu ampai de nawedding assussuang okko rupai ko to kunnu. To pura kunnu de nassussuang ko rupai langsung bami sujud. Kada aja mbawa lokko alemu ko musibah. Apalagi kalau kunnu nasila. Iya. Tapi paddoangeng, iya tiasangnge paddoangeng idi bawang. Meki mabbicara ogi, meki maga, naisseng Puang Allah Ta'ala. Apalagi ko ku sujud paccappurengnge, illau doangnge, terutama idi makkunraie. Nasaba lebbi masija itu tarima doatta na idi aroane. Iyatu idi aroane dalle tengka ko makkunraie itu sitongenna. 70% rezeki itu ada di tangan perempuan. Iya. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Ya ko engka caleg, tasure beneta millau doangeng. Ya ko engka hajjata, tasure beneta millau doangeng. Ya ko de natembus paddoangenna, tambaiwi. Namegai ka millau doangeng. Tapi engka tu wettu makanja yonroi millau doang. Ya ko tudangi pakatobba ko mimbara untuk mengambil khutbah kedua, illau doangi. Tabuka pintu dalangi ko tu. Melo ilabu matanna essoe ko Kamisi areweng, melo tama kami magaribi Juma, tabbuka to ko tu pintu dalangi. Matinroki, tappa pesaddi batang abenni dega tedduki, makanja to ko tu yonroi millau doang. Okko sujud paccappurengngi makanja to. Ya ko moni manu'e tu makanja to. Sibawa narekko macawe ittama wettu subuh. Sibai monrinna sempajang. Tapi engka tu paddoangeng, okko ilalenna bangnge. Ya ko bangngi te, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya mato ribaca, asyhadu an la ilaha illallah, ya mato ribaca, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ya mato ribaca, hayya 'alas shalah, ya mato ribaca. Nappa to makkeda la haula. Kemudian hayya 'alal falah. Ya ko nadapi hayya 'alal falah, ibacani. Allahumma rabba hazihi da'wati tammatil mustajabatil, itu dibaca. Tapi tania Allahumma rabba hazihi da'wati tammatil tania. Kita ambil hayya 'alal falah, langsung dibaca. Allahumma rabba hazihi da'wati tammatil mustajabatil qailatil. Di situ dibaca. Tapi tembus itu. Nanti kalau la ilaha illallah dibaca kembali, Allahumma rabba hazihi da'wati tammah salatil qaimati sayyidina Muhammadin wasilata wal fadilah. Engka ko tu tangngana ko hayya 'alal falah ibaca. Maka de Nabitta, siapa yang membaca doa ini di saat azan, maka pasti doanya tembus. Aja no batterurengi, bahaya ko tapala iya. Itu. Tasappai. Engka tokko hadis itu. Itu hadis sahih. Dari Anas bin Malik. Saya kira, iya no pangolongangi Bapak Ibu sekalian, ini 1 jam setengah saya bicara. Iya miro bawang, makkeda iya ko meki salama, sempajangnge, ampe tello pada tarupa tau, anre halala, iya moro tajagai. Iya ko halala ni anrewe, pakeangnge halala, insya Allah mabbarakka lao ko bija-bija. Magi na mega anak cia mangkalinga baca, karena dia makan makanan haram, apalagi makkokkoe. Tapakanjaki. Makkeda kaunna, tari macarepa watakkalewe massappa dalle ko iya dalle mapaccing moi lolongeng. Daripada mapaccing alelewe na anu macarepa lolongeng. Iya, itu yang paling penting saya wasiatkan. Saya kira, iya na pangolongangi mamagi-magi na pabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.